Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 30 tarík Marc 2024. Sair onorare Rohingya MCN ttu foila cúrur mazé Ramzan mubarek, mubarek mac, beci kimoti mac, faro de héddur ebadot goró, utti zonolla. Añára Allah zodi hoiya taraké aijja abar zai, ehón zai. Ruza cúlle wa hótor wa tuka geilam, Allah zodi basai raké, añára ehón abar zai, Makka Córif umra gorí, umra gorí. Faille goró Allaye. Zar hísab talla, zar kiyamot talla, bafor kiyamot fuaindóre no dibo, fuaindór kiyamot beçire no dibo, beçir kiyamot beçare no dibo. Zar hácor talla óibo de yomul kiyamotor mazé, ebadotor mazé hono kiyór hissá nai. Faro de héddur ebadot gorí zeb furai felo, dil furai felo, beggúnolla. Aijjar hotá toi de, Turuk, Chainar bordaror mazé Rohingyar hono de héndilla, Rohingyaye fainsaimo goijjé de héndilla de kiccú nai. Rohingya Bangalor bordaror mazé asé de, Rohingyattú fainsaimo, motolob, biça bari Bangalor bordar loiyóre nigere de. Tóile Chainar bordaror mazé diyan ekkán zaga, ziyan KIA ókcok gore de eriya. Muse loiyóre, Arkan diyan zaga loiyóre, beci, Bormalla buliyóre de asé beci bizinisor zaga, Chainar bordar. Híyan mariyóre loi félaiye. Baicca baicca gorí hoi furai abbar aiccó. Toi yían mariyóre bagi ókkole KIA hoódde hítara, yían mariyóre loi félaiye. Yían loiyóre Borma sorkar dhoóñr gáñthi asé, guragara gáñthi asé de híin loi félaiye ruwa, mruni ókkol. Diyan ekkán híin loiyóre foto uto mariyóre diye, añára yían tin gorí félaiye. Hoóde eri. India ye de asé longzazi, pelinosi, leyensi ókkol, ar silana ókkol, ziín niki manúic mare de, more de, eilla bickorom bonduk ókkol, pelinor tel ókkol India ye dedde 2023ot, 2022ot, aij foijjonto. India ye der. Diya táikkiyó. Justice for Myanmar hoódde uggúa híbaye control gorer, híbaye hotá nelar eneri. Yar baade zai inor tofsir asé gura gura. Siria mazé Aleppo hoódde yíano, Siria ekkán cóoror mazé beci bum maijje, Israile 44 zon mori giyói en hora. Aró beci gáil óiye, ere, Siriar military asé, oinno manúic asé, eneri public, 44 zon mori giyói en hor. 2021 lóti lagatar marat táikke en hor Israile. Te yíanor sual juab goijjé BBC, yíanor mazé hono sual juab no der, hone, hono sual juab no de, ere ka maror en hoile hono sual juab no de. Te bútotte hóbor fadde, hode hintu Lebanonor mazé ki zar, bonduk zar, etalla mar di, endilla hóbor fai buli en hora. Fóti Lebanonor mazé mari eriyo, goto hailla 30 zonor uore mari diye manúic. Mari diye, building tilding kissú báñgi suri guri gari guri félaiye. Te ítara loi, ítara loi, ítara plane loi hámla goijje de, ítara loi, ítara loi, plane loi maramari ókkolor. Endilla. Yar bade zaiyóre Rafah cóor hoódde ziyán asé yá. Rafah cóor, yíanor mazé Ekkán górot mazé manúic táke de górot mazé mariyóre 12 zon manúic mori giyói. Aró kissú manúic, 12 zon manúic mori giyói, 20-30 zon gá óiye, duk faiyé. Yián Rafah mazé, Rafah hoilé Misiror bordarot, Rafah hoilé dase Filistinor mazé. Rafah mazé aró ki goijjé hoódde óile, pelin loi maribó, ar meçittú mari zaibó Israilor fouji ókkolor, dase ki, rerincá, monor bútore ekkán hotá ariya, pelin loi maribó, bonduk loi maribó, eilla lamattú, endilla. Fóti Luncuri Kounsir mazé dase manúic Luncuri Kounsittí Amin Shah goijjé dé no maribólla, hána fina golaibólla, golai tut dibolla. Lekin yíanoré coo goríyoré maijjé. Gota haliyar boiçókot, haliyar hóboror mazé uddá hoódde ki, tuáñra loi añára loi ettefak óiye. Netanyahu loiyóre, Filistin loi ettefak óiye, yáni Katar loi, Misir loi, iín loi tin loi ettefak óiye, Urdun loi. Iínor zará niki iínor ítar loi samsai gorér iín eriya ettefak óiye, manúic ar no mariyum. Pelin loi ar hámla no goríyum, lamattí hámla no goríyum, eddurot táko, endilla ekkán ettefak óiye hoiyé. Fóti ICJ ttú ítara loi Israilor uore hána fina golai tut dibolla Amin Shah goijjé, ICJ ttú pressure goijjé, mane ki zor diye hoóde ruwa, mane bol diyóre hoiyé. Hoódde hána fina golai tut dibolla. Toi Israile yíanoré bon gorí raikké. Hondilla musolman bekuf ókkol muhtaj ói táikke soóna. Hondilla musolman bekuf ókkol muhtaj ói táikke, Israile yíanoré bon gorí raikké hoilé hána fina dibe dóri nai. Toi hána fina bon gorí raikké, ICJ ye dase Amin Shah gorér ítare hána fina golai tut dibolla buliyóre. Toi Rafah dake dase ziyán cóor, Rafah cóor, yíanoré yó ítara gom gorí zut gorí hámla goríbo, thaim hañsé aiccé goríbar. Yar baade zaiyóre India ekkán cóorot, ziyán duniyar mazé sair lombóror mazé teknoloji buli. BBC ye hoódde, sair lombóror teknoloji. Ziyán Bengaluru en hoór. Bengaluru en hoór, Bengaluru cóor ziyán asé, manúic ó korib 15-20 kuthi manúic táke, cóor ó dhoóñr. Tóile éçe kissú zagar mazé totally faní furai giyói, dabba loi zaiyóre há forer, dholar goriyóre faní besa forer. Nodi nahár ziín asé, íinoré yó kompani ókkole kemikelor faní félai félaiyóre nac gorí félaiyé, faní doriyat félaiyóre, ziín mutora hál ókkol asé. Unubaré mazé ziínottí bála faní aiyé. Ar ziín gom asé híinottí duré de aní nofaré. Yíanolla duniyair mazé Bengaluru hoódde yían sair lombór cóor, teknolojir mazé beci dhoóñr. Toi éçe dase fanittí beci dase manúic dur óiye, faní nái. Toi yar baade nizor zobinor kissú hotábattára ókkol beca beci asé. Báiyain ókkol, ekkán beci buzé de ekkán mamela. Dorza bon gorí de. Abas aiyér. Ekkán beci buzé de mamela. Barbar gura, bor gasolla gura gas tebainna dileu, tebainnalla uçí nofaré, barbar hoi. Manúic ókkol bor gase bol faibolla gura gas cáñçi diya foré. Bor gasor mazé bout kiccú asé. Saba, gas kaçile gas beci. Saba de dhoóñr sai ekkán zagat beci kiccú bor gasor mazé hañr fa. Héte de tomma dhoóñr dhoóñr gas ókkol accíl, híin ma manúice boi boiyóre dase ki goittó? goppi soppi ókkol lagaito, ofis banaito, dormogor banaito, boito. Yián hoito saidde, gura gas sári no donor zoriya bor gas híba bol no fa. Yián kiyal goijjó né, tar mani yián hoito saidde. Tuinna, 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 baát gorónor mazé, mane, tuáñre tuñí no sino, uggúa dhahaitor baátot 15-20 zon manúic táke, 40 zon manúic táke. Dóri baijja cúru goillé mottor, hono mikkátti golot óiye de añáre maf gorí dis. Uggúa dhahaitor baátot ki 200-400 bunduk táke. Toi e tuinna baát hín bon gorí no félo dóile. Bon gorí motolob, eçé hoda har hottú hókum asé niki? Héndilla no. Hókum táke de no. Tuñí basibólla, tuñí basibólla, tuáñr bor gas basaibólla gura gas sáñçi diya foré. Gura gasór honó ham nái. Íine uçí doñr ói kamiyabi goríyore kiccú goríbo hoódde hín. Hétodin óite to bor gase aró gorí no faribó. Aró sába di no faribó. Yián buzíto saidde ki, gura gura dhahaitor baát ókkol uiththé. Híinoré tuáñra no sóolonor zoriya, dhahait hoóde híin fottí koumot asé, buzurgó fottí koumot asé, dindar fottí koumot asé, mazé moijjé manúic ó asé. Híin zodi sáñçi oré uzu gorí no doódde óile, tuáñrar honó háir mumikká héndilla zuitot dahá no zadde. Zuitot dahá no zadde. Tóile arekkán sis, Borma sorkare KIA ekkán zaga, yiánoré, onora yó nize baze. ကရင်ပြည်နယ် KNPA စခန်းကို မွန်ပြည်သစ်ပါတီ စစ်အာဏာရှင်တိုက်ဖျက်ရေးအဖွဲ့ KNU KNLA နဲ့ ပူးပေါင်းတပ်ဖွဲ့တွေက သိမ်းပိုက်ပြီးတော့ 2 ရက်ကြာ မတ်လ 27 ရက်နေ့ ညနေမှာ စစ်ကောင်စီက အဲ့ဒီမြို့နယ်နဲ့ ဆက်စပ်မှုရှိနေတဲ့ မွန်ပြည်နယ် ကျိုက်မရောမြို့နယ်ထဲက တမတရွာကို လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုတွေအပြင် ရေကြောင်းကပါ မြှောက်နဲ့ပစ်ခတ်ခဲ့တာကြောင့် အိမ်ခြေ 300 လောက် မီးလောင်ပျက်စီးသွားပါတယ်။ ချိုင်းမြစ်ထဲကနေ တမတရွာ Goto hailla foóru mariyóre 300 gór zoli giyé hoódde KNPA r mazé sai konsi maijjé dé. တွေ့ရှိခဲ့တဲ့ ဒေသခံတွေက ပြောပါတယ်။ Tóile 300 gór furi giyói, 300 ottú aró beci furi giyói. ကုတ်ပိန်းရွာကို သိမ်းပိုက်ပြီးတော့ နောက်တစ်ရက်မှာ ဒေသခံတွေ စစ်ဖြစ်မှာကို စိုးရိမ်ပြီးတော့ တိမ်းရှောင်နေကြတာတွေ ရှိတယ်။ Éile manúic ókkol ikká ikká dháiyoi, kissú furi moijjé. တိုက်ဖျက်ရေးအဖွဲ့က တိုက်ပွဲတွေ ဖော်ဆောင်လာတဲ့နောက်မှာ မွန်ဒေသကို စစ်မီးကူးစက်လာပြီလား။ ဒီအခြေအနေကို မွန်ပြည်သစ်ပါတီ စစ်အာဏာရှင်တိုက်ဖျက်ရေးအဖွဲ့ရဲ့ ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ နိုင်မချမ်းမွန် ပြောပြတာက ဟို အခုလေ ဟိုရွာတွေကို တိုက်ခိုက်တာက ဟို ကျွန်တော်တို့ ယူဆလို့ရတာက ဟို ဒီစစ်အာဏာရှင်ဆန့်ကျင်တိုက်ပွဲမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီပါ Toi iín 300 gór zoli giyé hoódde hín, iín gór óire zuita zaitor asé, manúic ó boicá, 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 ala, boicá, ala asé. အစုလိုက်အပြုံလိုက် သတ်ဖြတ်တာ ဖမ်းဆီးတာက တိုက်ပွဲဖြစ်တဲ့နေရာတိုင်းမှာ သူတို့ ဒီနည်းနဲ့ပဲ တုံ့ပြန်တတ်တဲ့အခါကျတော့ ကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာ တုံ့ပြန်တာက ရွာတစ်ခုလို့လည်း ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်။ Toi iínor mamala ya, 300 gór zoli giyói, manúic zon dái sai giyói. မွန်ပြည်ဖက်ဒရယ်ကောင်စီက တာဝန်ရှိသူ နိုင်မွန်စိုင်းက ပြောပါတယ်။ မွန်ပြည်သစ်ပါတီ စစ်အာဏာရှင်တိုက်ဖျက်ရေးအဖွဲ့ရဲ့ စစ်ရေးလှုပ်ရှားမှုတွေထဲမှာ ကျိုက်မရောနဲ့ ဆက်စပ်ရာဒေသတွေလည်း ပါဝင်တယ်လို့ သိရပါတယ်။ ဒီနေ့မနက်မှာလည်း တမတရွာနဲ့ ကျိုက်မရောမြို့ကြားမှာရှိတဲ့ အိုင်ကစင်ရွာကိုလည်း စစ်ကောင်စီက လေယာဉ်နဲ့ လာရောက်ဗုံးကြဲခဲ့တာကြောင့် လူတချို့ ထိခိုက်ဒဏ်ရာရပြီးတော့ အိမ်ခြေ 10 လုံးခန့် ပျက်စီးသွားပါတယ်။ ဒီနေ့ညနေမှာလည်း တမတရွာကို လေယာဉ်နဲ့ စစ်ကောင်စီက လာပြီးတော့ ထပ်မံတိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီအခြေအနေကို ဒေသခံတစ်ယောက် ပြောပြတာက အဲ့မှာ 4 နာရီ 15 က လေယာဉ်နဲ့ လာတာကွာ၊ လေယာဉ်နဲ့ လာပြီး Pelin loi aiccé marer. Dec azad goittó saádde hítara iín bekkúnor cíkar ówa foribó. Yián gom gorí buzón né? Zará dec azad goittó soór, hítara endilla ya. 300 gór mari zali diyé en hoilé, tóile tuáñrar basibar zaga asé né? Ene, toi azad goró goi, yián azad goijjó diya. Pelin sai konsire ódode maincé bol der din tuáñra dekór. Sai konsi, mani military re maincé bol der. Maincé bol der motolob, fottí zonottú lombot táke. Hóde sódori nodiyó en hoilé, pelinot giyóre, torikka pelin honnán aiyér, hóde yián aiyér, yiánot tuli di, mallin lamai loi yiánti, gosíl óde. Kiyá? Ín guragara cis no, sorkar hoó de íba. Maribó, moribá, honó ki nái. Ekku dine mariyóre tobá gorí félai faribá de, tuáñtte hédun sonzuk no óibo. Te ei hísabor uore tuáñtte hámaka ki gorá foré? Tuñí hámaka fiça háiyo, moijjó, duk faiyó. Tuñí ocántit baade cántit no táiba. Étella íbare ki antaze mainas gorá foribó, hókumot sorkar zibá asé íbar loi, tuáñrattu ei antazor mazé hotá hoói fara foribó, ham gorí fara foribó. Tóile Mog bagiye dec ekkán ekkán, zaga ekkán ekkán azad gorí félaiye, ítara ó zeddúr zaibar asé, eddúr zaiyóre ekkán fotó mari faille, bos furai giyói. Te ehón mariyóre 300, 200, 100, 500 gór ókkol fura di félar de, yá keén goró tuáñra? Rasta asé? Nái. Kiyá rasta nái? Tuáñra basibar honó surot nái. Yián tuáñra ti buzí faron sá. Ítara kessú goríbo, íte pelin loi mariyóre fús gorí zagói. Pelin loi mari fús gorí, abba no faille, íte manúic aidi manúic asé de, héçe maincé duk fa fán, manúic perecanit tá fán, zaibogói, mari di zaibogói. Óto aziya arekkán cóoror mazé ki óiye yián fúnile, yá uggúa tuáñtti ajib toóñca mikká moggúa lagibó. Arekkán cóoror mazé uggúa beci koum duwa táile maramari de, militari duwa táile maramari de, tuáñrare barbar hoói, no? Militari duwa táile maramari de. Toh, ín sorkare eggúare uskai di, ar eggúare niroc bana, híbare uskai di, ar eggúare niroc bana, forottí ítara zaiyóre dunuware mariyóre cára, uggúare bukot uzailo, íbare sorkar banai de, ubare durai de. Ín fottí duniyar policy hoó de cis íba, fottí duniyar mazé héndilla. Ehón te yá tuáñra Arkanor mazé tuáñrare foóila loraiyé Rohingyare, Mogore affá diyé. Yá Mogore loraibó, lorar, loraibó, tuáñrare affá dibó. Keén? Sai táko. Kélai zano dóile Mog azi zaibói, kélai no zano dóile rasta rasta ói zaibói. Yá só, eçé cis ar uggúa asé de. ကြား အခုလ 26 ရက်နေ့ကနေစပြီး တိုက်ပွဲတွေ ဖြစ်ပွားနေပါတယ်။ တိုက်ပွဲတွေကြောင့် နှစ်ဖက်တပ်ဖွဲ့အကြားမှာ ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိသူတွေ ရှိသလို အပြန်အလှန် ဖမ်းဆီးမှုတွေလည်း ရှိနေတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောကြပါတယ်။ SSPP SSA ရော MNDAA ရော နှစ်ဖွဲ့စလုံးဟာ ဝတပ်ဖွဲ့ဦးဆောင်တဲ့ ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံရေးဆွေးနွေးညှိနှိုင်းရေးကော်မတီ FPNCC အောက်မှာ Dhamma Samroni hoó de ekkanor mazé. အခုလို နှစ်ဖွဲ့ကြားမှာ ဘာကြောင့် တိုက်ခိုက်မှုတွေ ဖြစ်ပွားနေရတာပါလဲ။ မရွှေပူနီက ပြောပြပေးမှာပါ။ Yá de asé. မတ်လ 26 ရက်နေ့ ညပိုင်းကစပြီး ကိုးကန့်တပ်တွေပဲ နေရာယူထားတဲ့ သိန္နီမြို့နယ် နန်းစလတ်တိုက်နယ်အတွင်း SSPP SSA နဲ့ ကိုးကန့်တပ်ဖွဲ့ MNDAA တို့အကြား နှစ်ရက်ကြာ ထိတွေ့တိုက်ပွဲတွေ ဖြစ်ပွားနေတယ်လို့ ဒေသခံတွေထံက သိရပါတယ်။ SSPP S Yián tuáñra deikkó, só. SSPP, SSA, MNDAA, zibá niki Rohingyare marer, Mogore bol der, Mogor fúañti mili táikke. MNDAA, uba no, SSPP, SSA hoó de híba uggúa, e duwa ek dhoilla party, ibá uwa party, uwa koumor party ócuk gore de, kintu eçe asé yó, kintu neille de party bái, ine part. Ehón MNDAA, AA, TNLA hoó de itará uggúa part, Arkanor e matare ikká gorí mariba de. Héçe bútore hodún part asé, Cempreni, Ceng mazé ek Cempreni, héçe hodún hodún bútor bútore part asé gura gura, hítara no marer, hítara military ruziyo no, decóitta ruziyo no, PDF ruziyo no, hítara no marer, hítara kiyóre no marer, faille aró military bol der. Kiyólla hítara yián buzí farer de hétolla, buzí farer motolob óilde hítara hoó de ki, Bormar sorkarottí tarike ekka gorí lamba mikká gorí ere aste aste maribo, lamba mikká gorí ere bazai eribo, mari, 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 mari táibo, maincótti duk faibo de hínottí gaa ókkol foñsibo. Gaa ókkol foñsibo, híno dukkó zala uçe goille de hínti ekzon, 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 ekzon neli, neli aiyére forottí bañi zaibo goi. Akérottí dui ekzon táa de hín honikka daibo, selendar ói zaibo héndilla. Gorom gorom no gore, gorom gorom maincótti bonduk táke. Te étolla ín uitará hoói faijje, hoói fare. Étolla beci cempreni, cempreni, mempreni. Ere bútore bútore bout part kuri foñsícco baat edinna VOA torfótti VOA editor cók dhoóñr zibá asé, íbaye nize baze boyan goijje. Ítara sai konsir uzuyo no, press uzuyo no. Mane SSPP, SSA hoódde part híba MNDA loiyóre baijje, MNDA ttí mariyóre kessú zaga ba zaga hári loi félaiye. Mairiyóre kissú manúic ó mari félaiye. Ek partir ek parti manúic ókkol dóri loi giyói. Endilla ya. Tóile MNDA hoódde híba Mog bagir loi milaiya, Mog bagi loi e Arkanor mazé maredde eçé MNDA, AA, TNLA. Ítara miliyóre. Er bútore dui fat ULA, AA. Íba. ULA hoódde íba no náki areggúa, Sumiya Razalinganir part asé de íba no, areggúa part asé. Íba loiyóre. Tóile aziya duni parte maramari di. SSPP, SSAA, e dunuwaye MNDA re maijjé de 40 zonor dóre gail óiye. Tuñí só. SA ရဲ့ တပ်စခန်းတစ်ခုကို ကိုးကန့်တပ်ဖွဲ့ MNDAA က မတ်လ 26 ရက်နေ့က ဒရုန်းအသုံးပြုပြီး နှစ်ကြိမ်တိုင် စတင်တိုက်ခိုက်ခဲ့ပြီးတဲ့နောက် တိုက်ပွဲတွေ စတင်ဖြစ်ပွားခဲ့တာလို့ SSPP giya ekkán gáñthi uggwáre drone mariyóre 26 tarikká báñgi diye hoódde. တက်သွားတဲ့အတွက် သိန်းနီက ဒေသခံအများစုက MNDAA olaye ထွက်ပြေးတိမ်းရှောင်တာမျိုး မပြုလုပ်သေးဘဲ အခြေအနေစောင့်ကြည့်နေကြတယ်လို့ ဆိုကြပါတယ်။ သိန်းနီဒေသခံတဦးပြောတာက ဒေသခံတွေကတော့ မပြေးကြဘူး၊ မရှောင်ကြသေးဘူးပေါ့။ Drone mari báñgi diye hoódde, AA, MNDAA. အခုက ဒီတစ်မြို့လုံးနားမှာလည်း ကိုးကန့် E dase dunuwaye mili SSPP r gáñthi ekkánoré. ကြားရတာရှိတာပေါ့နော်။ ဒီနေ့ကတော့ မကြားရဘူး။ မနေ့ကအထိ အသံတွေကြားရတယ်။ နှစ်ဖက်စစ်သားတွေ ဖမ်းခံရတာတွေရှိတယ်။ စိုးရိမ်စရာတော့ ဒီထက်ပိုဆိုးလာရင်တော့ ပြေးရမှာပေါ့နော်။ ရှမ်းမြောက်မှာ ဟိုင်ဂင်သဘောတူညီချက်အရ ညီနောင်မဟာမိတ်သုံးဖွဲ့နဲ့ စစ်ကောင်စီတို့အကြား 1027 စစ်ဆင်ရေးကို ယာယီအပစ်ရပ်ထားတဲ့အချိန်မှာ ဝတပ်ဖွဲ့ဦးဆောင်တဲ့ ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံရေးဆွေးနွေးညှိနှိုင်းရေးကော်မတီ FPNCC ထဲမှာပါဝင်တဲ့ အဖွဲ့ဝင်တွေအကြား ခုလိုစစ်ရေးအခြေအနေဖြစ်လာတဲ့အပေါ် နယ်မြေစိုးမိုးဖို့ အပြန်အလှန်ကြိုးစားကြတာ ဖြစ်နိုင်တယ်လို့ နိုင်ငံရေးလေ့လာစောင့်ကြည့်သူတွေက ဆိုကြပါတယ်။ ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံရေးဆွေးနွေးညှိနှိုင်းရေးကော်မတီ FPNCC မှာ UWSA ဝ၊ ကချင်လွတ်လပ်ရေးတပ်မတော် KIO KIA၊ ရှမ်းပြည်တပ်မတော် SSPP SSA၊ မိုင်းလားတပ်ဖွဲ့ NDAA၊ ရခိုင့်တပ်တော် AA၊ တအာင်းတပ်ဖွဲ့ TNLA နဲ့ ကိုးကန့်တပ်ဖွဲ့ MNDAA တို့ ပါဝင်စုဖွဲ့ထားပါတယ်။ ခုလို အချင်းချင်းကြား စစ်ရေးအခြေအနေ တင်းမာလာတဲ့အပေါ် နိုင်ငံရေးလေ့လာစောင့်ကြည့်သူတဦး ပြောတာက အဲဒီဒေသတွေကတော့ ကိုးကန့်အဖွဲ့တွေက လွှမ်းမိုးတဲ့ဒေသတွေပေါ့။ တလျှောက်လုံး။ အခုကတော့ စစ်ကောင်စီအဖွဲ့တွေလည်း အားနည်းယုတ်လျော့သွားတဲ့ အနေအထားအောက်မှာ Yá tuáñra cisínoré yiánolla diya giyé dé. Ek part or dáke ar part tháile, ek part or dáke ar part tháile hoijja fozat maramari ó yián soya. Bana añárar koumottí ódde no, hé koumottí ó ódde dekó né. Koum, oinno koum, fottí koumor mazé asé cisín. Yá tin sair part, tin sair part dhol óiye, lekin añárar koumottí sair fañs part asé dé hín sair fañs dhoilla. Mane, to ekzonoré ekzonoré dei no fare, ek ekzone, ek ek parte ek ek zagar mazé, bidecor mazé neta ókkol dóri roiyé, íte ze en hoó en gorédde, ítattú hoó forer. Íte ze en hoó en gorédde, noóile uite decót asé dé híte kessú no gorér. Íte no fare, íte yá uggúa Rohingya dóriyoré mari, ó faáñrot aiccíli bóle thiañ gunári de. Ólla añáttu baró oddar kiyé nái, aññí kiyóre no dhorai, kemor mazé así dé en hoói hoói mesej dedde yá. Yá noóile tattú uggúa bonduk asé. Yá noóile uggúa duwá manúic maijjé dé, guru dáwa dhoóñr óiye, 12.5 santittú 13 santi óiye. Ettóra nicci sínor mazé maramari cúru gorédde, thoóñca gorédde. Ótfa ene. Tá Allah taala bekkúnoré basai rakók, cis inottú, buraittú, ruza yián, tuáñra ze ziyót asó, ruza mac, ebadotor mac. Hoijja no diyoré, maramari no diyoré zodi añára alok ói zaigói faridde óile, nizor gín nize kucíc gorí, sombot dola goríyoré, kuffar marile cóhid, kuffar mari faridde óile, kuffar mani Mog. Rakhain no, Mog. Mog. Mog mani beci hóraf. Mog mani beci hóraf. WhatsApp ot mazé hodune Bangal hotá, kissú Rohingya hotá, ar kissú Mog hotá, bekkín milaiyoré, Allar mara, Allar wei, Allar mara, Allar wei, engge teng gorédde híte ín na, ín óilde ki Mog. Ín Mog. Ín duniyair honó fiçor mazé ínolla ki nái? Zaga nái. Mane, kiyá maiyafua uggúa, ói Allar mala tani pa ói, en hoddé maiyafua uggúa asé gail dedde ere. Mani, íba, ya, Mondu boci don, rasi don, honó mikká táke, Allar mara, kulti faraiyé duwa, Bandorbanottú faraiyé, Siletottú aiccé, Tripurattú aiccé, Tibborottú aiccé, zaga yar mazé aiccé, Mog zettót goli giyói ére. Rakhain ókkolor moti mili giyói, Buddha fuza gorér dode, Buddha fuza goille mottor uggúa. Étella koumore koume accán cán kessú nogoré ítara. Toi hé híinore añáráttu osa foredde, híinor loi fight gora foredde, íba hóraf de. Decór bútore Mog koum zibá asé, íba hóraf de, oinno uá no. Mog koum bas. Rakhain no, Rakhain nosol bai nosol Ruáingar moti soli soli aiyér de. Dui zat ére, ek zat no. Mog zat edde Rakhain zat. Rakhain ókkole Mogore tutule dei no fare. Tui fosín guilla niki en ho? Ken ho? Tui anoksa niki? Tui unti aiccós de niki? Tui tor hásolot endilla ke óiye? Tui héçiyar zonom óiyos niki? En hobo. Ek horot mazé buzí fare Mog edde Rakhainor mazé tuáñra ek horot buzí fariba ítarar hotá loi. Rakhain hoilé nosol gomor uzu foribó goi, insaniyotor uzu. Zodi Mog hoiyó, Mog íba halas. Lekin Mog ezzonó kuwalaito no saibó. Rakhain kuwalaito saibó de. Toi íinore Rakhainore loi Mog loiyóre tuáñrattú milaite ítar zuban loi faiba. Ítar zubanot ki hásoron neeler naki balai neeler? Íin loiyóre tuñí otto zaiba goi tuáñtte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.